Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пенси ыйтӑвӗ. Чӑваш Енри правительство ҫуртӗнче ӗҫлекен пенсионерсен прависене хӳтӗлесси пирки калаҫрӗҫ. Пурте футболла выляҫҫӗ. Шупашкарта кӑҫал мечӗк тапма юратакансем валли темиҫе лапам уҫрӗҫ. Парӑс илӗртет. Пирӗн ентеш Раҫҫей шайӗнчи парӑс спорчӗн чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Шкул ачисен ҫуллахи кану тапхӑрӗн ҫурри иртсе те кайрӗ. Вӗренӳ ҫурчӗсенче вара ҫӑвӗпе хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫӗнӗ вӗренӳ тапхӑрне хатӗрленме Чӑваш Ен хыснинчен 845 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне пур ӗҫе те вӗҫлемелле. Вӗсем еплерех пынипе паян правительство канашлӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ятарлӑ комиссисем тепӗр 10 кунтанах шкулсене тӗрӗслеме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Александр Иванов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал 68 пӗлӳ ҫуртне тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ҫӗнӗ шкулсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал ҫичӗ объекта реконструкцилеме тата ҫӗнӗрен хута яма палӑртнӑ. Шупашкарти кадетсен шкулӗ те ҫав шутра. Объект ҫав тери пысӑк пулӗ, харӑсах 400 ачана вырнаҫтарма май килӗ. Яваплӑха шута илсе халӗ унта кашни кун тенӗ пекех правительство шайӗнчи канашлу ирттереҫҫӗ. Ӗҫсем вӑхӑтлӑ пурнӑҫланса пыраҫҫӗ, нимӗнле кӑлтӑк та ҫук, тесе ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Патӑрьелпе Комсомольски, Елчӗкпе Ҫӗрпӳ районӗсенче кайӑк-кӗшӗк сикекен чирпе аптранине пӗлтернӗччӗ эпир. Паян ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов чӑх-чӗп грипӗ евӗрлӗ тӗслӗхсем Йӗпреҫре, Хӗрлӗ Чутайӗнче те пуррине палӑртрӗ. Эппин, ыттисен те сыхӑ пулмалла. Специалистсем паракан сӗнӳсене тӗплӗн пурнӑҫламалла. Чӑх-чӗпе ятарласа ӗрчетекен шанчӑклӑ хуҫалӑхсенче кӑна туянмалла. Иккӗленӳ таврашӗ пулсан е кайӑк-кӗшӗк вилес тӗк ҫийӗнчех ветеринарсене хыпарламалла. Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пенсие тухас тапхӑра улшӑнусем кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ. Республика ертӳҫи ҫӗнӗ йӗрке пенсионерсен ирӗкӗсене хӳтӗлеме тата пулас пенсионерсене халиччен пысӑкрах укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме май парасса каларӗ. Халӗ Раҫҫей Правительстви сӗннӗ саккун проектне регионсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫак тӗллевпе утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗнче черетсӗр сессие пухӑнаҫҫӗ. Шупашкарта ҫӗкленекен кадет шкулӗ ҫывӑхӗнчи парка та ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗччен туса пӗтермелле. Кунта мӗн-мӗн хута яма палӑртнине хула администрацийӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑн малтан лаптӑка йывӑҫсемпе тӗмсенчен тасатӗҫ, тротуарсем сарӗҫ тата 30 ытла сак вырнаҫтарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах аллея тӑвӗҫ, спорт тата вӑйӑ хатӗрӗсем вырнаҫтарӗҫ. Хальхи вӑхӑтра парка ҫутӑ кӗртеҫҫӗ. Контракт хакӗ 75 миллион тенкӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлакан организацисем паллӑ. Проекта федераци, республика тата хула хыснисенчен уйӑрнӑ укҫапа пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Хӑтлӑ хула тӑвас федераци программипе вӑл Шупашкарта 15-мӗш проект пулать. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков яваплӑ тытӑмсене строительство ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫланине пӑхса тӑма хушрӗ. Ларура Шупашкарти аэропортра 300 вырӑнлӑх ҫӗнӗ парковка уҫӑлнӑ пирки пӗлтерчӗҫ. Ӑна тума 15 миллион тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Хальлӗхе парковка тӳлевсӗр. Скворцов тӳремӗнчи чарӑнӑва вара автотранспорта кӗме чарнӑ. Ҫавӑн пекех ларура коммуналлӑ технологисем предприяти пирки сӑмах хускатрӗҫ. Малашне хутса ӑшӑтас ӗҫе хулари Теплосеть компани туса пырӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Шупашкарти Мускав ҫыранӗ ҫулра ҫул илемленет. Анчах та унӑн историллӗ пайӗ ҫухалас хӑрушлӑх пур. Ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явас тӗллевпе хулара семинар ирттерчӗҫ. Калаҫӑва Чӑваш Енпе Мускаври архитекторсем, историксем тата Шупашкарта пурӑнакан ахаль ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Атӑлӑн Мускав ҫыранне 2017-мӗш ҫулта самай ҫӗнетрӗҫ. Кунта илемлӗ те хӑтлӑ кану вырӑнӗ пулса тӑчӗ. Анчах тавралӑхра хальхи пурнӑҫ паллисем кӑна. Авалхи Шупашкар кӳлемӗш айне пулнӑ. Ҫыран хӗрринче вара тахҫанхи историллӗ пурлӑхсенчен арҫын мӑнастирӗпе кивӗ кинотеатр кӑна юлнӑ. Тавралӑха ҫӗнетнӗ чухне архитекторсем ҫак вырӑнсене шута илмен. Ҫыран хӗрринчи ҫӗнӗ япаласем хула историйӗпе ҫыхӑнмаҫҫӗ. Ҫӗр айӗнчи хулана кӗмелли хапха та капӑрлӑхшӑн тунӑскер ҫеҫ. Это очень серьезная проблема, которая... Ку питӗ кӑткӑс ыйту. Пӗрле пухӑнсан ӑна тӗплеме пултарӑпӑр. Ман шутпа, тен, юсав ӗҫӗсем ирттернӗ ҫыран хӗррине тӗкӗнмелле мар. Хулан историпе ҫыхӑнса тӑракан сыхланса юлнӑ пурлӑхӗсене Мускав ҫыранӗпе ҫыхӑнтарма тӑрӑшмалла. Унсӑр пуҫне карта тытса хупнӑ лаптӑксем те сахал мар кунта. Вӗсем историллӗ виҫесемпе килӗшмеҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсене уҫса ирӗклӗ тумалла. Шупашкар хулин историйӗпе ҫыхӑнса тӑракан палӑксем сахал пулнине палӑртрӗҫ архитекторсем. Ҫыран патне транспорт начар ҫӳрени туристсемпе хула хӑнисене канма килме чӑрмав кӳрет терӗҫ. Семинарта пӑхса тухнӑ самантсем юсав проекчӗн малашнехи тапхӑрне кӗме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков. Чӑваш Енре йывӑҫ касса йӑвантаракансем 10 ҫул ытла ӑмӑртура тӗл пулаҫҫӗ. Хӑйсем хушшинче чи лайӑххине палӑртма, пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе паллашма йӗркелеҫҫӗ чи лайӑх вӑрман касакан конкурса. Кӑҫал вӑл Улатӑрта иртрӗ. Вӑрман касасси, паллах, ҫӑмӑл ӗҫ мар. Йӗрки-меслетне те лайӑх пӗлмелле. Унсӑрӑн тухӑҫлӑ та ӗҫлеймӗн, йывӑҫ айне те лекме пултарӑн. Чӑваш Енри, Мари Элти, Карелири, Мускав тата Чулхула облаҫӗсенчи йывӑҫа ӑста касса йӑвантаракансем хӑйсен маҫтӑрлӑхне темиҫе тапхӑрпа кӑтартрӗҫ. Вӑр-вар та вӑйлӑ ӑстасем малтан Первомайски вӑрман хуҫалӑхӗнче пулчӗҫ. 23 ӑмӑртуҫӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫланӑ чухне кашнийӗн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Пӑчка ӗҫе хатӗрлесси, сӑнчӑра хӑвӑрт улӑштарасси, йывӑҫа туратран тасатасси, пӗренене урлӑ касасси, мала тухас тесен темӗн те тума пӗлмелле. Малти вырӑна А тата Б ушкӑнсенче Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗнчи Ильдар Гарифов тата вӑрман картишӗ пӗрлешӳри Андрей Епифанов йышӑнчӗҫ. Вӗсен хӑйсен ӑсталӑхне авӑн уйӑхӗнче Уралӑн тӗп хулинче, Екатеринбургра, иртекен 2018 ҫулти вӑрман касакан Раҫҫей конкурсӗнче кӑтартма тивӗ. Тӳресемпе ӑмӑртӑва сӑнакансен тӗлӗнмелли тата та пулчӗ. Андрей Кошкин пухӑннисене пӑчка йывӑҫ йӑвантарнӑ чухне усӑ курнисӗр пуҫне тата унпа хитрелӗх те тума май килнине кӑтартса пачӗ. 11 ҫулти Леонид тата 7 ҫулти Карина Шашковсем пӑчкӑ сӑнчӑрне ӑста улӑштарнине те тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ курма килнисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Валерий Резюков, Юрий Спиридонов. Ҫу кунӗсене тӗрӗс те усӑллӑ ирттерме пӗлмелле. Ҫуллахи шӑрӑх вӑхӑта Пӑрачкав районӗнче ирттерекен Синяевсен ҫемйи хӗл каҫма сиплӗ курӑк пухса хунӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне вӗсем хӗрлӗхен курӑкне татса тирпейлеме вӗрентрӗҫ. Утӑ уйӑхӗ курӑк-ҫырла татмалли вӑхӑт. Акӑ тӗслӗхрен Иван Чей сиплӗ курӑкӑн ҫулҫисем усӑллӑ. Пӗр витрепе хӗл каҫма та пулать. Хӗрлӗхен курӑкне авалтанпах чей пек вӗретсе ӗҫеҫҫӗ. Раздольное яла канма килнӗ Владимир Синяев каланӑ тӑрӑх, ҫамрӑк тунасен ҫулҫисене татма тӑрӑшмалла. Кино ӑстин ҫемйинче никам та кофе е лавккари чей таврашӗ илсе ӗҫмест. Уй-хирте ӳсекен курӑка ӗҫнипех кӑмӑллӑ. Ҫак йӑлана вӑл ашшӗ-амӑшӗнчен вӗренсе пырать. В России, здесь у нас в Чувашии свои богатства очень огромные. Пирӗн тӑрӑхрах Раҫҫейре, Чӑваш Енре сиплӗ ҫимӗҫсем питӗ нумай. Хӗрлӗхен курӑкӗ иммун тытӑмне ҫирӗплетет. Усал шыҫӑсенчен те, шӑл чир-чӗрӗнчен те сыхлать, вӑй парать. Ачисене те Владимир мӗн пӗчӗкрен сывлӑхшӑн усӑллӑ апат ҫиме хӑнӑхтарать. 12-ри Сергей тӑрӑшсах ҫӗр ҫырли пуҫтарать. Ҫуллахи канӑва хула ачи хаваспах ялта ирттерет. Тут весело. Кунта вӑхӑт яланах савӑнӑҫлӑ иртет. Тунсӑхласа лармастӑп. Пахчара ӗҫлетпӗр, кӑҫал аттепе чӑх карти турӑмӑр. Ҫуллахи каникула еплерех ирттерни пирки пӗрле вӗренекенсене каласа паратӑп. Курӑка пуҫтарса килсенех 20 сехетлӗхе сарса хумалла. Унтан аш-какай арманӗ витӗр кӑлармалла. Кун пек тусан паха микроэлементсем лайӑхрах упранаҫҫӗ. Вот такая вот масса зеленая. Ак ҫакӑн пек симӗс хутӑш пулать. Ӑна 82 сехетлӗхе тиевпе пусарса лартмалла. Кӑштах йӳҫме пуҫласан типӗтме кӑларса хумалла. Чей курӑкне Синяевсем кӑмакара мар, мачча ҫинче типӗтме сӗнеҫҫӗ. Кунта 50 градус таран ӑшӑ тӑрать, типӗтме меллӗ. Хатӗр чее пӗчӗк хутаҫсене тултармалли кӑна юлать. Сутмалӑх мар, Иван чейне Синяевсем тӑванӗсемпе юлташӗсене парнелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртни кашни хулапа яла ҫӗнӗ варкӑш кӳчӗ пулас. Шупашкарта та ҫак кунсенче мечӗк тапма юратакансем валли темиҫе лапам уҫрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Соляное микрорайонта. Данила Павлов мечӗке 20 хутчен ура ҫинче сиктерме пултарать. Унпа пӗрле вылякан Кирилл Шнуровӑн хальлӗхе ҫакӑ чаплах пулмасть. Апла пулин те вӑл кулянмасть. Ӑсталӑхне ӳстерме малашне майӗ те ытларах. Мини-футбол вылямалли вӗр-ҫӗнӗ уй ачасен ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Футбол уйӗ питӗ лайӑх, кашни кунах кунта ҫӳретӗп. Эпӗ футбола выляма питӗ юрататӑп. Мӗншӗн тесен ҫакӑ сывӑ пурнӑҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышӗ ӳстӗр тесе Шупашкар ертӳлӗхӗ ӗҫне те чылай тӑвать. Кӑҫал ҫакнашкал лапам хулара иккӗ уҫнӑ. 20 метр сарлакӑш тата 40 метр тӑршшӗ уя хӗлӗн-ҫӑвӗн усӑ курӗҫ. Хӗвел ҫӳлте хӗртнӗ чухне мечӗк хӑвалама май килсен лапка-лапка юр ҫунӑ вӑхӑтра хоккейла выляма пулать. Ҫакна хута яма хула хыснинчен 4 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Футболла вылянӑ чухне ӳксен те хӑрамалла мар. Кунта курӑк евӗр ҫемҫе сий сарнӑ. Ачасем кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗ те савӑнӑҫне пытармасть. Малтанласа пӗчӗк детский площадка ҫинче кӑна вылянӑ эпир. Халь спорт площадка пур та питӗ савӑнатпӑр ҫавӑншӑн. Аслӑ ача ман пиллӗкре. Спорт патне хутшӑнма ҫавӑ пулӑшать площадка пурри. Ӗмӗтленетпӗр футболист ӳсес пуласса. Кун пек площадка пулни питӗ лайӑх, питӗ савӑнӑҫлӑ. Ачасем пӗрле вылясассӑн ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен ӗҫӗсене тума пултараҫҫӗ, чӳречерен кӑна пӑхкаласа тӑраҫҫӗ. Соляное микрорайонта пурӑнакан ача амӑшӗсем инҫех мар никӗс янӑ ҫӗрте ӗҫлекенсем ҫине те савӑнса пӑхаҫҫӗ. Кунта 220 вырӑнлӑ ача пахчи ҫӗкленет. Ҫитес ҫул садикре савӑнӑҫлӑ ачасен сасси янрама пуҫлӗ. Ҫавӑн пекех 14-мӗш тата 16-мӗш ҫуртсем патӗнчен кӗмелли ҫула юсама палӑртаҫҫӗ. Кӗркунне кунта пурӑнакансем бетон плитасем тӑрӑх мар, асфальт ҫулпа шаклаттарса утмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Пирӗн ентеш Алексей Шлямин Раҫҫей шайӗнчи парус спорчӗн чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Питӗр хули ҫумӗнчи Финн кӳлемӗшӗнче пулса иртнӗ ӑмӑртӑва 25 экипаж хутшӑннӑ. Яхтсмен Балти тӑрӑхӗнчен таврӑнсан эпир те унпа тӗл пултӑмӑр. Алексей Шлямин парус спорчӗпе 35 ҫул кӑсӑкланать ӗнтӗ. Вӑл шыв ҫийӗн ҫӗр ҫинче утнӑ евӗрех ҫӳрет. Ӑмӑрту ҫӗрлеччен пыни те спортсмена хӑратман. Раҫҫейри чи лайӑх яхтсменсен шутне кӗресси Алексейӗн тахҫанхи ӗмӗчӗ пулнӑ. Халӗ вара вӑл пурнӑҫланчӗ. Ӑнӑҫлӑх вӑрттӑнлӑхӗ ушкӑнпа пӗрле ӗҫлеме пӗлнинче. Мӗншӗн тесен пӗччен парус регаттинче ҫӗнтереймӗн. Пирӗн ушкӑн тӑватӑ ҫынран тӑрать. Эпир питӗ туслӑ. Мӗншӗн тесен ҫӗнтерӳ кашнинченех килет. Сӑмахсӑрах ӑнланатпӑр пӗр-пӗрне. Кассӑн-кассӑн ҫил парӑса ҫапса пӗр сехетре 15 километр хӑвӑртлӑхпа илсе каять. Ҫил мӗн чухлӗ вӑйлӑрах, спортсменӑн вара унран та вӑйлӑрах пулмалла. Тӳлек ҫанталӑкра ҫил тухма пултарнине пӗлме ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та ку спорт тӗсӗ кӗлеткесемсӗр пуҫне ӑс-тӑнне те ҫирӗплетме пулӑшать. Алексее вара ҫил тухма пултарни нихӑҫан та хӑратман. Вӑл парӑспа тӗрлӗ юханшыв тӑрӑх ҫӳренӗ. Ладога кӳлли, Балтипе Хура тинӗссем. Больше всего, наверное. Маншӑн Ладога кӳлли чи илемлисенчен пӗри. Балти тинӗсӗ вара хӑйӗн пысӑкӑшӗпе тӗлӗнтерет. Естественно, страшно. Паллах, хӑратать, пурте хӑраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Балтикӑра пулсассӑн ҫырансем курӑнмаҫҫӗ, хумӗсем те тем ҫӳллӗш. Ҫиле хирӗҫ те пӑхма ҫук. Паллах, ытти ҫынсен евӗрех юн вӗриленсе каять. Ҫивӗч тӑнлӑ та вӑйлӑ спортсмен ҫак ҫӗнтерӳпе чарӑнса тӑмӗ. Алексей Шлямин малалла та ӑмӑртусене хутшӑнма хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.